Kanyomozi wa nawe Lubiri. abaire ari Tatento ahabw'okuba omukazi we owafiire Dorothy Kanyomozi akaba ari murumuna wa Party maama. president Kwonka for kandi namanya nka Tatento kandi namanya nka munywani UBC. wangye kandi namanya nka Okay, sister wangye not here. mbwenu Not yet abaire here. ari omuzaire. Then Minister of Trade, Yena Kanyomozi n'omunyabuzaare. then UBC Kyakabiri tukozire kumwe Party n'emirimo mingi president nawe abeera buri wa Jimmy Akena. wa NRM kwonka abeera nabwo tukaba tubatera obukundi UBC Party president Rede kazaara yewe Honorable Jimmy Akena. shemuntu na n'omwana naguma ayona mwena abeera ndi omuntu arakunda entungo Konka Mwebale mwebale kukunda cooperative za wekitiisa Brigadier General Siima Ruhanga ab'okugira ngu ekiteekateeko ky'okugira ngu Follow cooperative zigarukyeho and family. kihikiriire gavumenti egarwireho cooperative kandi ziriyo nizigyenda omu maisho n'ahabw'ekyo n'obu hariyo yagyenda ekiteekateeko kye eky'okugaruraho cooperative kiriyo nikigyenda omu maisho. Nitusiima Understand why it's that, but it is abbreviated like that. Former staff of CMS College. Lawrence, Lawrence. That is Kampala Club. Chinono family, please prepare. Chinono family, after Chinono family, Mr. Mulams and family. They will follow Chinono family. Orahurire izina rye agezeho kurabukaho.